Georges, du als President vun dëser Associatioun, erziel eis e bëssen doriwwer. Majo, d'Schëfflenger Kriibshëllef, déi ass d'lescht Joer am Februar gegrënnt ginn. Mir hate virun zwee Joer hate mir Télévie hei zu Schëffleng, a wat en immense Succès war. An do huet no e puer Méint huet de Buergermeeschter mech ugeschwat, et wier awer elo schued, nodeem mer esou e Succès haten an deem Joer, dat einfach elo leien ze loossen an näischt méi ze maachen an erëm waarde bis eng Kéier vläicht Télévie op Schëffleng kënnt. Dorops hin hunn ech gesot, mech bereet erkläert dat ze iwwerhuelen an do sinn ech dann Leit froe gaangen, fir un där Saach do mat ze schaffen an natierlech och eng Hand unzepaken. Wéi gesot, mir hunn eis d'lescht Joer am Februar gegrënnt. Leider ass do awer d'Pandemie komm, Corona, an do hu mer, mir haten esou vill Projete wëlles ze maachen an et ass natierlech alles do op Äis geluet ginn, bis elo d'lescht Joer am Dez, kann ee soen November, Dezember, wou mer ugefaangen hunn. Déi Saach ass dat heiten, Kriibshëllef Schëffleng. Firwat Kriibshëllef Schëffleng? Kriibs ass eng mat den héifegsten Krankten hei zu Lëtzebuerg, och natierlech leider och domadder verbonnen, dass Leit dru stierwen. Et ginn awer vill, ganz vill Leit och dru geholl, also geheelt. Fir wa mer nokucken, ech mengen Kriibs ass eng Saach, déi betrëfft ons allegueren. Mir hunn alleguere Kriibs an eis, bei aner brécht et net aus a bei aner ass et natierlech, dass se de Pech hunn, dass et do ausbrécht. Kriibs kennt keen Alter, et kënne kleng Kanner et kréien, et kënnen Erwuessener kréien, et kënne Jugendlecher, et kënnen al Leit kréien, et ass Fraen a Männer kréien et. Kriibs ass och gläich verdeelt, ass 50, 50. Bei de Männer ass et haaptsächlech de Prostatakriibs, wou bei de Fraleit de Broschtkriibs ass. D'Zil vun der Schëfflenger Kriibshëllef ass 3 Volumen. Den éischte Volume ass alles ze ënnerstëtzen, finanziell natierlech, wat an d'Kriibsforschung, dat heescht all Suen déi mer hunn, déi verdeele mer dann an d'Kriibshëllef. Wéi dëst Joer hate mer elo, hu mer en esou en esou en esou en esou Scanner, hu mer esou esou klenge Scanner, deen hu mer finanzéiert fir d'Kriibsforschung, dat huet 2.500 Euro kascht. Mir hunn och d'Broschtkriibs ënnerstëtzt, mer d'Télévie ënnerstëtzen, mer Kannerkriibs ënnerstëtzen, all déi Saachen, Relais pour la vie, wëlle mer ënnerstëtzen. Dat ass emol deen éischte Volume. Den zweete Volume ass, Mir kucken, dat ass natierlech elo an Zukunft, wa mer och finanziell och do dat hunn, wat mer brauchen, dass mer Familljen ënnerstëtzen. Och hei zu Lëtzebuerg, an deem räiche Land, kritt net jiddwereen alles vun der Krankekeess bezuelt. Mir hunn hei trauregerweis an deem räiche Land ëmmer nach Leit, wou hir Kanner um Buedem schlofen, op enger Matratz, well se net déi Moyenen hunn, fir dem Kand eng Kummer ze kafen. Dat Kand huet awer Kriibs. An do triede mir dann eran an da soe mer, okay, mir finanzéieren d'Schlofkummer mat allem drëm an drun, ob dat och den Ustrach ass, dat ass deen zweete Volume. Den drëtte Volume, dee mer wëlle maachen, ass alles ze ënnerstëtzen finanziell, wou mer d'Moyenen hunn, wou mer dat wëlle maachen. Et sinn 3 Volumen, dat heescht Broschtkriibs, Kannerkriibs, alles wat wéi gesot mat Kriibs ze dinn huet, och Associatiounen wéi elo déi, déi an deem Laf vum Joer stattfannen. Dat sinn déi 3 Volumen, déi mer wëlle maachen. Bon, wéi gesot, mir haben d'lescht Joer eréischt am Dezember leider konnten ufänken. Mir hunn d'lescht Joer ugefaange mat Memberskaarten. Mir sinn Kländchen drécke gaangen, wéi dat jo iwwerall esou ass dann. Dann hate mer e bommeg Succès, do hu mer mat Téi ugefaangen. Mir verkafen Téi hei zu Schëffleng, sinn et zwou Plazen. Mir och selwer d'Kriibshëllef Schëffleng verkeeft. Déi déi éischt Plaz, dat ass d'Patisserie Strasser hei zu Schëffleng, déi Téi vun eis huet, déi si verkafen, wou mir dann natierlech och déi Suen da kréien. D'Patisserie Strasser ass och e Sponsor vun ons. Dann hu mer beim Kiosk, déi verkafen och eisen Téi. Dat en immense Succès d'lescht Joer war an dat mer och elo dëst Joer wëlle weider ausbauen an an Zukunft kucke vläicht och eppes aneschters nach dobäi ze maachen, ausser elo nëmmen den Téi, wat mer elo hunn. Wat elo kënnt, wat mer elo dëst Joer gemaat hunn, war wéi gesot Membere siche goen, Téi verkafen. Hu mer elo och am Juli war de Lamborghinis Club Lëtzebuerg, deen hei zu Schëffleng och beim Feitler hei am Haff och dat selwecht u Baptême gemaach huet. Dat heescht, d'Leit kommen heihinner, si bezuelen 30 Euro an déi Sue ginn da geholl fir Projeten ze finanzéieren. Dat war e ganz schéinen Dag, Succès-Dag. Finanziell war et och ganz immens, wou mer eis net erhofft haten, well awer wierklech d'Leit eis wierklech gutt ënnerstëtzt hunn. Déi zweet Event, déi mer elo maachen, ass elo dat heiten, dat ass Atrex, dat ass esou e Club, deen och an deene mat Autoen, mat Autoen ze dinn huet, Evenementer maachen, Colmar-Bierg, awer och. am Rotarysberäich och esou Saache mécht, wou dann d'Leit och mam Auto matfueren, déi dann déi Sue ginn dann och investéiert fir och erëm an d'Kriibsforschung oder iergend eng aner Associatioun. Dann hu mer awer nach eng aner Saach dëst Joer, besser gesot nach zwou Saachen hu mer dëst Joer. Dat ass elo den 23 Oktober. Dat ass den Oktober ass de Mount vum Broschtkriibs hei hei zu Lëtzebuerg. A mir haten d'lescht Joer hate mir mam Comité si mer trëppele gaangen an do hate mer 200 Euro zesumme kritt. Wéinst dem Pandemie konnt mer net méi maachen. Elo maache mer dat dëst Joer, wëlle mer méi grouss maachen. Dat heescht hei zu Schëffleng um Kiosk, dat ass Samschdeg moies um 10 Auer, wäerte mer eng Stonn, annerhallef Stonn trëppele goen. Déi Leit, déi wëlle kommen, si wellkomm. Jiddweree ka gi wat e wëll, ob een een Euro gëtt. Ech hu léiwer een Euro wéi guer keen Euro, deen déi mer kënnen an d'Kriibsforschung investéieren. D'Leit kënne gi wat se wëllen, ob se 10 Euro ginn, 20 Euro ginn. An da maache mer en Tour. Dat wëlle mer mat de Veräiner vu Schëffleng maachen, déi mer elo nach kontaktéieren. D'Gemeng ass och dru bedeelegt, déi wëllen sech och dru bedeelegen un där Saach do. An déi Suen, déi gi komplett investéiert fir de Broschtkriibs. An dann hu mer am November, dat ass de Kriibs vun, de Mount Kriibs vun de Männer, do ass d'Patisserie Strasser, déi eis eng ganz Woch Eclairen gratis hierstellt an si och verkafen. An d'Patisserie Strasser, déi spent dann, déi maachen en Don vun där ganzer Woch do och un d'Kriibshëllef Schëffleng. Nach eng Kéier dorënner schonn Merci ze gesot. Haut och kann ee soen, war net bekannt, gëtt esou lues ëmmer méi bekannt hei zu Schëffleng. De Metzler hei zu Schëffleng huet eis och e generéisen Don gemat, wat och enke Merci un de Paul Haag. An wéi gesot, mir sinn do fir den aner Leit ze hëllefen. Mir versichen ze hëllefe mat eise finanziellen Don, déi mer do maachen, wou mer schaffen. D'Geld muss natierlech erwirtschaftet ginn, muss eraginn. An all déi Suen, déi mer hunn, gëtt reng fir soi-disant Kriibsforschung gemat an dann d'Associatiounen, déi mat Kriibs sech beschäftegen oder wéi gesot d'Familljen ze ënnerstëtzen. Dat ass de Volume. déi mir mat der Kriibshëllef Schëffleng wëlle verfolgen. De Comité besteet aus 9 Leit. Ech mengen, kann een herno eng Kéier ronderëm goen an dann déi Leit, déi eenzel Persoune kenneléieren, déi do dobäi sinn. Ech hoffen hautdesdaags, dass haut Schëffleng, dass vill Leit kommen, dass se eis ënnerstëtzen. Wéi gesot, am Juli hate mer Leider näischt ze drénken an näischt ze iessen, well dat eebe Pandemie bedingt war. Lo haut hu mer och Schampes, mer hunn Duenger, Mettwurscht esou wéi dass. Natierlech ass déi ganz Saach leeft ënnert dem Covidcheck. Mir hunn dat alles ugefrot. Leit déi heihinner kommen si soit geimpft, musse se virweisen mat hirem Pass, oder si loossen sech op der Plaz selwer impfen, ass dat guer kee Problem. Ech mengen haut an eiser Welt wou mer haut liewen ass dat fir mech eng ganz normal Saach, dass Leit sech hoffentlech impfe loossen, well ech hunn och e Cousin gehat, ech hunn deen och nach, Gott sei Dank, deen hat d'lescht Joer Kriibs an en hat zweemol Corona kritt. An ech hunn eppes net vergiess, wou e gesot huet zu engem, deen och dogéint war, sech impfen ze loossen, Ech hat Kriibs an ech hat zweemol Corona. An déi zweet Kéier war et bal schif ausgaangen an de Kriibs war e Schnapp dogéint. Duerfir maachen ech awer och do nach en Appell, obwuel ech jo awer hei sti fir d'Kriibshëllef, Loosst Iech impfen, well et ass awer ëmmer nach déi sécher Säit. An dee klenge Piips, mäi Gott, dat huet ee schnell vergiess. A vor allem soll eist normaalt Liewen a vor allem eis Gesondheet geet eis jo vir. Merci. Ech gesinn Atrex do stoen, wat bedeit dat? Maja, Atrex ass eng asbl fir autosbegeeschtert Leit. Mir sinn am Moment zu eppes ëm déi 45 Memberen. All vun eise Memberen hunn bësse méi exklusiv oder luxuriéis Autoen. Dat variéiert vun all de verschiddene Marken vu McLaren, Porsche, Alfa Romeo, Bentley, Lamborghini a mir haaptsächlech organiséiere mer verschidden Evenementer, dorënner haaptsächlech Rallyen, Rallyen duerch Lëtzebuerg, awer och deels an d'Ausland. Mir organiséieren Track Days, also Nürburgring, Spa, hei zu Lëtzebuerg um zu Colmar an Ënnert anerem maache mer och aner Evenementer, zum Beispill Wäindegustatiounen. Mir gi mat eise Memberen an de Restaurant iessen oder mir hu lo deemnächst een Evenement, wou mer an eng Auerefabrikatur ginn. A voilà, dat ass e bësse sou d'Zil, d'Leit zesummenzebréngen, och e bëssen Networking ze maachen an. Aus welchem Grond sidd Dir haut hei zu Schëffleng? Et huet u sech ugefaang mam Georges Kuhn. De Georges ass och ee Member bei Atrex an de Georges hu mer kennegeléiert duerch de Lamborghini Club an hien ass du Member bei eis ginn, huet dunn elo dëst Joer, ech mengen et war am Juni oder Mee, ech ka mech net méi erënneren, mir haten dat selwecht Event hei och organiséiert fir also mam Lambo Club an du huet en sech bei eis huet en eis kontaktéiert a gefrot ob mer och drun interesséiert wieren dat selwecht nach eng Kéier mat mat him hei mat eise Memberen ze man. An vue que dass Atrex och deemools d'Driving Experience for Charity zu Colmar organiséiert hat zesumme mam Lions Club hu mer decidéiert dass mer och rëm gäre wéilten bei méi Charity Eventer derbäi sinn an hunn him den fin de compte zougesot an och nach e bësse gehollef ze organiséieren. An jo, si frou dass mer hei sinn, et ass gutt Wieder an ech mengen d'Leit gefält et wierklech gutt a mir mir freeën eis och a mir hoffen dass mer genuch Suen zesumme kréien déi dann Schëfflenger Kriibshëllef kann an d'Recherche oder aner Projeten investéieren.